Pamiarsa, pangupaya antuk ngelola luu ring Desa Tukadmungga, Kecamatan Buleleng, sayan nincapang pamargi nglintangin sistem terpadu pantaraning desa adat miwah badan usaha milik desa utawi BUMDes. Pangupaya inucap antuk ngemit karesikan palemahan, pamekasnyane ring wewidangan pariwisata. Pemerintah Desa Tukadmungga ngelaksanayang sistem ganda sajeroning nampenin pikobet luu antuk nadunang desa adat miwah desa dinas nglintangin BUMDes. Krama patut langganan antuk ayahan angkut luu pinaka cihna kasumakenan sajeroning ngemit karesikan palemahan, pamargi inucap kaulengan ring wewidangan publik sakadi Panti Happy sane ketah nrima luu kiriman, utamanyane ring pangraos sasihnyane. Perbekel Desa Tukadmungga, Kadek Surya Darmawan ngwedarang, luu anorganik sakadi jerigen, kardus, miwah plastik pacang kadol antuk nes kawentenan luu plastik ring desa. Tiap hari kita angkut, kalau nggak salah, satu truk per hari. Per hari satu truk. Untuk di BUMDes saja, belum di desa adat, di desa adat paling dua kol. Kalau sampah kiriman? Pencacahan belum, karena dulu ada kelompok usaha bersama yang mengelola itu, sampai saat ini kami ngirim proposal, nggak bisa karena dulu sudah pernah ada TPS 3R di sini. Namun sekarang masih macet, sudah kita proposalkan ke pusat. Lianan punika, paiketan dane taler ngicenin pangweruhan majeng kramane, indik ngelola luu pamekasnyane luu anorganik. Krama taler kaaptiang milah luu saking sumber, sajeroning nes pencemaran ring wewidangan irika. Pinaka desa ring pesisi, dane maosang, kawentenan luu kiriman akeh kapanggih saking embahan tukad sane nglintang ring desa-desa, sakadi Desa Tegallinggah miwah Desa Panji Anom, tur embas ring Panti Happy, Desa Tukadmungga. Yasri Yuli, Bali TV.